Moni internet yake nde kwapangika ngozi yopsa kwambiri ku Mayanmar. Kwapangika chivomerezi chonena kuti chapangaso affect maiko apafupi. Chapanga affect India, chapanga affect Thailand ndi China pang'ono. Chivomerezi chake chinali champhamvu kwambiri akuti magnitude yake 7.7. Zivomerezi zinayi ziwiri zapangika kawiri. Chivomerezi china magnitude yake inafika 6.8. Tikati magnitude kutanthauza mphamvu yake ya chivomerezi choete. Nde vuto lake lomwe lilipo ku Myanmar ndi dziko lonena kuti lili pakati pa tikhozani kuti civil war. Chifukwa chonena kuti military inalanda boma nde akulimbana military ndi gulu lina lotchedwa junta. Nde chiyambireni pungwepungwe umene mu 2021 media siloledwa bwinobwino, news sizituluka bwinobwino, dziko linakhala ngati latsekeredwa, lili isolated. Nde zambiri sizikudziwika, koma zambiri zikuoneka pa cha Facebook. Anthu aku Myanmar akumaposita zomwe zikuchitika, koma pakali pano ayambaso kupempha kuti anthu azatithandize chifukwa chonena kuti chivomerezi chake chinafika point yonena kuti ma building akuluakulu, chi building china chonena kuti chi high rise building chachikulu analali mkati mochimanga kugwa chi building chatunthu kugwa chifukwa cha chivomerezi. Ndipo anthu ogwirapo ntchito akuti 81 asowa sakupezeka, sadziwika kuti ali kuti. Anthu ambiri asowa, anthu ambiri ataya miyoyo, sakudziwika panopo manambala kunena kuti zili bwanji fati zangochitika kumene, ofuna kuthandiza akupitako kumene, ena sanafikeko ndi komwe, plus ena ochita report akukanika ochita report chifukwa cha mmene situation ya ndale ilili mdzikomo, koma tizonena kuti sizili bwinoyi. Ena amadandaula amanena kuti chivomerezi chake anachita kuchimva nthawi yayitali chikugwedera kudutsa 1 minute. Nene nthawi yayitali kwambiri dziko likugwedera. Ndi pena misewu yang'aluka, ma building yagwa, zinthu zambirimbiri zagwa kuonongeka. Nde ndizonena kuti situation ku Myanmar sili bwino. Maiko ena amene chita affective ndonena kuti sikunachitike zopsa kwambiri, koma anthu anangofira kuteno kuti chani dziko likugwedezeka. Kupatula ku Bangkok, Thailand, nakonso kwagwa ma building, kwang'ambika misewu, chimozimozi ndi zomwe zaoneka ku Myanmar. Nde izo ndi zomwe zikuchitika ku Asia, ku Myanmar. Zinthu zoopsa kwambiri kunena kuti kozonena kuti chilengedwe chalusa, zizonena kuti sitingathe kuzichita control. Ndi zoopsa kwambiri, koma nangofuna kupereka update ya chivomerezi chomwe chikuchitika ku Myanmar. Tikamvaso manamba za anthu kaya mwina avulala chani tipangaso update. Zosakhala bwino koma zikomo kwambiri.